chim ta ve ka duh. Thongkhat zakua le sawmkua le kum li kum ah Indiana University Bloomington ah Burmese student seminar a rak um i sponsor a rak kan tuahtu cu Soros Foundation a rak si. A cu lio ah Indianapolis ah khua rak sami kan pu tleicia Pu Thang Tling a rak um nain amah te lawng khua rak sak sak caah khan inn a rak i hlan lo i ka pu len kaan duh ka rak ti i ka tu len awk ka ṭha lo keimah tu nih Bloomington ah ka rong inn leng lai a rak ka ti. Cuka hmun te ah cun kan pu tu bia kan rak i ruah hna. Asinain caan sau hika khua um loin DC lei ah anih kha a rak i ṭhial i hika khua hin Pathian nih i Lai khua thluachuahnak pek a rak timh tikah Reverend Dr. Thaur Bawi Hrin cu hika khua te ah hin Pathian nih lam a rak hruai. Atu airport a thar a si lo i airport hlun ah a rak phan i dongtu a rak ngei lo. Zeicahtiah cun hika hmun ah hin Laimi pakhat hmanh an rak um lo caah a si. Cucaah cun Bawipa nih i plan a rak kan chiahpiakmi pawl hi nihin i plan a suaimi kha nihin ah hmuh a rak har ngai. Dongtu ngei lo hrawng te i hika rak phanmi Reverend Dr. Thla Or Bawi Hrin cu nannih vialte rak in dong chung te hnganak ding caah Pathian nih architect vialte lakah thiam dingmi Pathian nih architect a rak suaimi chungah a kong a ṭhep hawnak kawl holh kan i hlan lai a rak hman hmasa bikmi cu rak si. Khua a zoh tikah Indianapolis hi warehouse tampi umnak a si le khuasak tintuknak caah hmun ṭha te a si kha a theih tikah Sioux Falls, South Dakota i ummi CEBC Indy Senior Pastor Reverend Thawng Ling Mual Hlun le a chungkhar cu motorka aa hlan i ka kawi le hmunkhat te Indianapolis ah khua sau si tiah a hong lak hna. A cu hna kawifa pahnih cu Pathian nih a phunphun in a von hman hna i CEBC nih biakinn nganpi an kan ngeihpiak hmasa bik. A von chang ah Reverend Dr. Thla Or Bawi Hrin le Khrihfabu nih a dawh chinchinmi hi innpi nan von ngeih tikah hin hi thil vialte a hramthawk a rak tuahtu cu kan Pathian a si caah amah sinah lianngannak sunparnak upat peknak hon pe ṭhan u sih. A ka khah tawinak tein tuanbia te kha von chim ta ka von in duhmi hna si. Amah nih chim dingah a rem tiah a ruat lai lo nain tuanbia timi cu minung nih kan chim lo aho nih dah chim ve lai? Bawipa dawtnak tuanbia dawh te a si ko. A donghnak bik ah von chim tak ka duhmi cu Zophei Christian Church timi hi a bi tuk tiah a kan tlamin um men lai nain kei ka mit ah a bi lo. Zeicahtiah cun Zophei nih Zophei kan dirpi lo ahcun Chin timi zong kan dirpi khawh hlei lai tiah ka ruat lo. Chin timi tu ah khan kan dihlak te i fun ko sih. Zophei nih Zophei holh te nunpi khawh hnga nak ding caah Zophei Khrihfa bu cu pei herh ve fam cu. Mi e nih mi e Khrihfabu zong a ngeih ve ding a si ko i Falam nih Falam Khrihfabu an ngeihmi kha thla kan campiak hna ding si. Kan nu le nih an kan hrin chihmi sining kan nunpi lo ahcun a zei hlei cu dah kan nunpi lai. Kan inn in kan i thawh lai ah Malay lei a kalmi si ah, Guam lei a lutmi si ah, Mexico lei a lutmi si ah, New Delhi lei a kalmi si ah, kan nu le kan pa nih thlacam piak bu ten a kalmi lawng te kan si. Cucaah cun kan nu le kan pa nih Bawipa sinah an kan halpiakmi thluachuah te kha America ram i kan dirpi zungzal khawh hnganak ding caah techin fapar ca tiangin hi inn le hi lopi hi Bawipa nih hram fek tein mi ah a kan chuahter i vawlei cung mi kan chuah lawng si lo vancung tiang kan phanhnak ding caah thazaang kan lak zungzalnak Pathian bia in kan nunnak Pathian bia kha taisawm ah kan i sawmhnak innpi ah Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak seh ti kha biatawi van chim tak ka duhmi si. Hmunkhat te ah lunglawmhnak bia chim hna usih. Pathian Bawipa, Abraham Pathian na si, Isak Pathian na si, Jacob Pathian na si. Kannih vialte zong hi kan Pathian na si caah a hmasa bik ah na min thang ṭhan um ko seh. A luan ciami kum 20 kan zoh tikah atu bantuk thluachuah van ni za rel cawk lo in rak kan chiahpiakmi hi kan rak hmu kho lo. Lileng in kan rak um hna. America kan phanh hi zei ko hen kan ton tiah kan rak ruat nain ani hin ni kan zoh ṭhan tikah hin vawlei cung i a rum bik hna zong nih biakinn a sak ve an duh nain an a sak khawh lo. A fim bik hna zong nih inntung te bunh an duh ve ko nain an bunh khawh lonak America hmun lam hna hna i hi tluk aa dawhmi innpi hna nang kan pekmi hi cu zeitluk in dah kan cungah na ṭhat ti kha a hmasa bik ah chim kan duh. Pathian Bawipa, hi innpi hi America ram kan phanh hnu ah Satan pennak chung i kan tlaunak hnga lo nangmah bian kan nun hnganak ding caah nangmah nih na kan pek mi innpi a si caah hi innpi hi na kan pek ning tein kan ca i a ṭhat hnganak ding ca zongah zungzal in nan sinah ka um lai na ti bantukin kannih zong nih zungzal ah na sin kan um hnganak ding caah Jesuh Khrih na min thiang in kei na salpa nih thluachuahnak ka pek. Pathian Bawipa, Abraham nih nangmah nih na kawh na auhnak a thei i a phanh bal lonak hmun le hma nangmah nih lam na hruai tikah ṭhut-hmun a khuarnak hmun paoh ah a hmasa bik a rak sakmi cu biakṭheng si. A cu phung dawh te cu, a cu zumhnak dawh te cu, a cu sining dawh te cu Laimi kan sin zongah hin nangmah lila nih na kan ṭhithruainak a lang i nihin ah Zophei Christian Church chungah chungtel tampi hna cu anmah tein inn an i cawk khawh rih lo timi kan hmuh ko. Apartment te na hlan an um ko. Asinain a hmasa bik ah an sakmi cu nangmah na ca inn an sak hmasa bik ca thluachuah van ni za innchungkhar khar kip cio rong tlung seh law pumpak kip cio rong tlung seh law nangmah ca i a hmasa bik ah hmun an khuar bantukin nangmah nih pumpak cio an nunnak le chungkhar cio an nunnak ah hmun va khuar piak ve hna law thluachuahnak na vancung kudawng ong in va pe ve hna. Pathian Bawipa, Zophei Association of Baptist Churches a hon dirkamhtu ding hrimhrim ah na hman hna caah kan lawm i atu ah siangbawi te ro a simi innpi zong anmah nih ṭuanvo kan lak lai an ti tikah hi Khrihfabu hi na hman cuahmah mi hna an si, na hman lengmang mi hna zong an si. Vawlei caan a dongh tiang nangmah na rat ṭhan tiang nangmah rian a ṭuantu Khrihfabu ah hi Khrihfabu hi hmang zungzal dingin Jesuh Khrih na min thiang in kei na salpa nih thluachuahnak ka pek hna. Pathian Bawipa, Kawlram miphun vialte lakah taksa lei in sifak bik hmanh si usih law thlapa a sertu nika a sertu arfi vialte a ngeitu le van le vawlei kan hmuhmi thil le hmuh lomi thil le a ngeitu pa kan in ngeih caah kan si a fak naisai lo. Cucaah cun nangmah rianṭuannak caah aa biatak chin dingin dir u tiah na kan fialnak a langhnak a si. Hi innpi hi thla kan cam i a zawmi hna nih damnak an hmuhnak, nangmah khamnak a thei rih lomi hna nih zungzal nunnak an hmuh hnganak ding caah hrambun in a puah i kan puahnak, a kangh i kan kanghnak, thli bantuk i kan hrannak hmun ah na thlarau aa phuannak hmun rong siseh law hi inn chung i kan um tikah nangmah kan in ton i a leng kan chuah ṭhan tikah nangmah he kan chuah i hi vawlei ah hin teitu kan si hnganak ding ca hrimhrim ah hi inn le hi lopi hi nangmah nih i na hlummi inn si dingah nangmah kut cung kan nin chanh ṭhan. Pastor Dr. Thla Or Bawi Hin le Pastor Peter Dar Ngan zong Jesuh Khrih na min in thluachuah kan pek hna i an Khrihfabu chungah hin zohchun awk tlak in Khrihfabu hmailei ah nangmah lei hoih in a kalpi khotu pehzulh in an si hnga nak ding caah vawlei fim thiamnak pinah vancung fimnak ron chap hna law taksa damnak pinah thlarau damnak thinlung damnak ron kan pek piak hna. Khrihfa upa vialte Jesuh Khrih min in thluachuahnak ka pek hna. Nubu upa vialte Jesuh Khrih min thluachuahnak ka pek hna. Mino upa vialte Jesuh Khrih min thluachuahnak ka pek hna. RE upa vialte Jesuh Khrih min thluachuahnak ka pek hna i Pathian Bawipa music lei hruaitu vialte zong na min in thluachuahnak ka pek hna. Nangmah dah ti lo ah vawlei cungah Pathian dang an um lo. Pathian ti midang nih an biakmi hna hi Pathian an si bal lo. Nangmah lawnglawng zungzal in zungzal a hmunmi Pathian na si caah nangmah he kan i peh zungzal nakin a biapi deuhmi thil um lo i hi innpi hi Pathian Bawipa Zophei ca lawnglawng ah a si hrimhrim lai lo. Laimi vialte kan ca zongah a si. Khrihfa vialte kan ca zongah a si. Nangmah thawngṭha bia vawlei kili a karhnak hrimhrim ah rong sa ko seh. Nihin ah nangmah na kut cungah kan in chan bantukin a rawk lomi na kut in, a thu kho lomi na kut in, a man kho lomi na kut in, zungzal a hmunmi na sui kut in hi innpi hi kan dawmh tlaih piak. Thli nih a hrawh kho ko nain thli in a khap khotu cu nangmah lawnglawng na si. Mei nih a kangh khawh ko mitthep mit au a ciam kho ko nain mei a kan khamh piak kho taktak tu cu nangmah na si. Tilet nih a hrawh khawh nain tilet in a kan khamh piak khawh tu nangmah na kut cungah kan in chanh. Miṭhalo hna kut zong in a rawh khawh bantukin nangmah kut in himnak a um lai ca zong kan i lawm. A khompawng dihlak zong hi nangmah min lian ngan sunparnak ca lawnglawng ah rong si ko seh. Nihin ah lunglawmhnak kan chim bantukin Jesuh Khrih kan Bawipa a voi hnihnak na rat ṭhan hlan tiang hi innpi hi a hmunh hnganak ding caah nangmah na kut cungah kan in chan. Jesuh Khrih min in lunglawmhnak he thla kan cam kan Pa Pathian. Amen. Kan zate Pathian biathiang relṭi dingin Bawipa ṭihzahnak he dir hna u sih. Chawnghlang kan rel ding a tlangpi biakinn pekchanhnak. Biakinn pakhat an ka serpiak lai i cuticun an lakah ka um lai. Kutka kha kaupi in hung hna u. Zungzal in a ummi innka kha hung hna u. A liannganmi siangpahrang a lut lai. Maw Lianngan Bik Pathian, zeitluk in dah na biakinn cu ka duh, cuka i um cu ka duh hringhran. Na biakinn chungah a ummi cu zeitluk in dah an i lawmh. Nangmah thangṭhatnak hla a sa zungzalmi hna cu zeitluk in dah an tha a nuam. Ka biakinn cu miphun vialte caah thlacamnak inn ti a si lai. Nan pum cu Thiang Thlarau biakinn a si. Nannih cu nanmah ta nan si lo, Pathian ta nan si. Nan pum cu Pathian sunparnak caah hmang u. Khrih Pennak kauhnak, biatak le thlarau hmuhnak, Pathian huham in khat in Bawipa sunparnak cu Bawipa inn ah a khah nakhnga Hi biakinn cu Bawipa nangmah sinah kan in pek. Amen. Zate ṭhu hna u sih. Las la ka cawi pi ta la. Minung thinlung le maw e ruahnak nih a phan lo i zamang a man ko lo i sak um nak ram US ram ah kan miphun he na kan lor i thluachuahnak kan pe kan phu lo le maw kan taw lo e na bia run sang na kan pek hi a sung tuk e maw na dawtnak hi zai kan hawi e. Solomon. Pathian kan Pathian a dawtu le kan Bawipa zumtu le hika biakinn thiang chungah rami nan dihlak sinah Pathian thluachuahnak um ko seh. Live stream in vawlei khua zakip in kan sinah a rak i tel khomi fale nau u le nau nan dihlak cung zongah Pathian thluachuah hnangamnak um ko seh tiah hi kan thla kan in campiak hna. Nihin ah hin nan sin phungchim ding in upa sa nih an ka thiah caah an cungah tampi kaa lawm. Nunnak le damnak kan petu Pathian cung lawmhnak tampi ka ngei. Nihin hi ni sunglawi a si. Tamlak te nan laam i kan theihthiam ko hna. Laam ni si hi bantuk ah hin cun nan inn chung zong nan va laam zong a poi lo. Nihin ni sunglawi si kan phak lai ti kan ruah set bal lomi kan phan. Kan pu kan pa hna nih America an phan bal lo, an tuanbia kan thei bal lo an phan tiah. Sihmanhsehlaw kan pu kan pa zong nih an phan bal lomi ram ah kan phan. A cang bal lomi thil a cang. Indianapolis hna Laimi thonghra hna kan um cu khuaruahhar si. Chin police nan ti zongah poi lo hmaan tiah ka ruah. Kan um tawn lonak ram ah kan um. Kan mawngh tawn lomi hna motor hna kan mawngh. Kan riah tawn bal lonak inn hna kan riak. Kan chim tawn lomi holh hna kan chim, kan thiam lo zongah kan chim. Kan ei tawn lomi hna rawl hna kan ei. Kan tawnghtham bal lomi hna dollar hna kan tawnghtham. Kan i danh tawn lomi high heel hna kan i danh. A sang tuk deuh rua te ka ruah tawn. Skirt hna kan i hruk. Mirang hna nakin i hrukmi nakin tawi deuh hna in kan i hruk. Nihlawh nazi pakhat ah fangriat hna cu kan duh lo tiah rian in kan chuak. Rian kan hmuh zong ah za seh kan ti zarh khat kan i phuak. Zuri hna an DUI in tiah tu ci hmai tam nawn te kan dir. Min ṭhat lei si lo. Thong ah tam nawn te kan phan. Zan hnih thum cu kan tla tam. Kanmah le kanmah hna nu le va hna zong kan i that. Hri hna in kan i awk. Motor accident a voi khat thi ah pathum thum hna kan thi. Mino hna nih dawr hna zong bauh kan thiam. Siangngakchia hna nih kan ti bal lomi hna keng zong ah an i tel. Sianginn hna in an dawi hna lut kho ti lo dingin. Mino tete hna nih fa an pawi, a chuah hlan in an thah. Baibal ca nih a kan chimh bal lomi hna Khrihfabu nih kan i cawnpiak lomi hna tamlak te kan tuah. Ralzaam zawtnak in kan zaw rua tiah ka ruat tawn. Sau hi ram ah hin kan nung lai maw ti ka phang tawn. Ralzaam zawt cu Mirang holh in refugees trauma an ti. Mah cucun kan zaw rua tiah voikhat cu ka chim cang. Nihin ah hin nolh ṭhan ka duh. Refugee trauma ti zeidah si ralzaam i zawt cu kan ram ah ralkap hna nih it thiam lo in an kan tuah i ṭih le phang in kan inn kan lo kan ram cia an kan chiah. Kan inn kan ram ah um a nuam ti lo kan ti kaltak kan hau. Khuazei lei dah kan kal lai ti kan hngal set lo. A hnu bik ah cun zeihmanh siseh la tiah kan nu kan pa kan u kan nau kan cingla kan rualchan kan inn kan lo chuahtak in ramdang kal kan i tim. A fawi lo, paisa zong kan ngei lo, chungkhar cingla rualchan inn le lo kaltak kha fawi lo. Thinlung fak ngai in thilrit ngai in kan chuak. Kan paisa ngeihmi kan neih a zat lo ca midang hna kan cawi. Rangoon le Mandalay ah Malaysia kan hman dih. Cawi ding kan ngei set ti lo. Kawlram le Malaysia kar ah tamlak te kan thi. Tinbaw ve khat taih hna 47 hna kan thi. Thailand le Malaysia kar ah motor accident hna kan tong a vei khat thi 16 hna kan thi. Malaysia kan phan ah kan i din hlei lo. Zan ah palik nih an, an chukcho an kan dawi, an kan tlaih. Paisa kan neihmi ten kan i tlan, a cheu cu thong ah kan tla. Thong a tlak zong ah va chawnh khawh zong an si lo vei tampi cu. A donghnak ah America nan kal lai in kan ti kan i ruahchan ngai kan i ngaih ngai a si ngai kan ti thla kan cam Pathian sinah kan i lawmh zia kan chim. America kan phak vancung sarua kan ti a rak si lo vawlei si ko. Malaysia kan um bat Kawlram kan um lio bantukin a bubu in kan um kho ti lo America ahcun apartment ah kan um thlali hna zan ti nanmah te nih inn man i pek cang un kan ti. Rian awk zong kan ngei lo. Kan lung a leng. Cheukhat cu Malaysia kir kan duh. Mah kha vialte kha holh theih lo si nautat kan ton caan le um fawn. Kha vialte kha ralzam zawtnak cu si. Refugee trauma ti cu mah kha kha si. Kan ton dih a tong lo kan um lo tam le tlawm lawng si kan tong dih. Mah kha he nun kha Mirang holh cun stressful experience an ti. Thilrit pi ngai he lungphang in khuazei dah ka kal lai ti setsai thei loin sau lak te lungleng in kan um. Mah kha thil he saupi nun kha saupi hi ram i um hi a rak fawi lo. Vietnam hna khi thong ka zuk 70 le kum nga ah America ah hin kum 12 chungah ting hnih le thong sawm ngan phan ti si. Mah cu Vietnamese a phanmi hna chung cun kum 15 chungah thong sarih an thi ti si. Zeicah an thi? Refugees trauma an tuah lo caah ti si. Ral, ralzaam zawtnak kha an celh lo caah a cheu cu zudin in an thi, a cheu cu motor accident an thi, a cheu cu cancer in an thi, a phunphun in an thi, kum 15 thong sarih an thi. Mah kha ca ka rel tikah khan Laimi hi teh kan si ve lai maw ti kha ruah lo awk ṭha lo. Ralzaam zawt in kan zaw ve si lo maw? Veikhat thi hna pathum thum hna accident kan thi hi kan nupi hna nam in kan chut kan van hna nam kan chut that i awk hna kan i awk hi sau kan sau kan nung lai ma hi ram ah hin ti ruah lo awk ṭha lo. Thailand ah kan tlawng, Malaysia kan tlawng, a thong a thong in Malaysia a thong a thong in kan tang. Khika ram ah cun khuazei chuahnak hlei kan neih lo caah Kawlram kir le kan duh fawn lo caah Malaysia kan har caah Pathian sin thlacam cu kan ṭhawng ngai. Laimi an riahnak tupi chungah keimah zong ka va leng bal ve kum thong hnih le kum nga ah an nunnak zoh tikah ah minung nunnak pawl khi si lo minung inn a si lo an it biakinn te zong an sak. America kan rat tikah kan lung a leng ṭhiamṭhiam. Malaysia um tikah Chin Refugee Center a um. Chin Refugee Alliance tin an um. Mah kha bu hnih kha ṭha an rian an ṭuan kho hoi lo. An i eng. Hi bantuk zawtnak Malaysia he America he kan phanhpimi hi kan nunnak lam a kan phittu si lai maw? Zaw peng in a kan chia lai maw? Ti ruah awk tampi a um. Sihmanhsehlaw ni thaizing ah hin kan nung ko lai ti ruahnak chim ka duh. Kan tlau lai lo, kan nung ko lai America ram ah hin ti chim ka duh. Vietnam thong sarih thi hmanh hna sila kan nih Laimi cu kan thi lai lo ti ka duh. Zeicah cutin pathum kan chimh hna lai. Pakhatnak cu Genesis a ngan 50 a hme 18 in 21 ka rel. Joseph kha a ule nih tikhor car chung an hlonh. Medium vei khualtlawngmi hna sin an zuar. Egypt ah sal an zuat. A bawipa nih a inn cawngtu ah a chiah. Cu lio ah cun Egypt ram cu sal in an khat. Israel sal hmat tingruk an um tlawm bik. A bawipa nupi nih a zuar caah a ka tlaihhrem ne ka ti caah thong an thlak. Nikhat hnih si lo a kum in thong a tla. Tikhur chung an thlak caan, sal an zuar caan, sal an zuat caan, thong a thlak caan. A hawikom thong an chuah tik zongah Joseph kha an philh. A caah a caah khuaruahhar si. Ralzam zawtnak in zeizat dah zawt lai ti tikah an ka khuaruahhar. Sihmanhsehlaw Bible cu chung a ummi zei si dah ti ahcun a u le nih an sin an rat i rawl an ra hal tikah Joseph kha vuanci chuk a ṭuan tikah a sin i rawl an i hal tikah zei ti hna nan thinphang hlah u ka caah ṭhatlonak khua nan khanmi kha Pathian nih ṭhatnak ah a thlen a ti. Ka ca i ṭhatlonak nan tuahmi kha Pathian nih ṭhatnak ah a thlen. A ule vialte an nung a cawm hna. Kawlram ah Lai, Lai, Laitlang ah Kawl le cozah ralkap nih an kan dawi, an kan hrem, thong an kan thlak, an kan thah, ngahnu hna an tlaihhrem hna. Kha bantuk Laimi cu an duh paoh in tuah usih an timi ram khan Pathian nih a kan zaangfah America ram kan phak tikah Kawl acozah nih kan ca i chiatnak an tuahmi kha Pathian nih kan ca ṭhatnak ah thlen tiah ka ruah. Mah khakha philh lo awk a si Khrih Laimi nih kan ca i ṭhalo bikmi thil kan timi kha mitthli tlan kan kaltakmi ram kha kan nu le kan pa kan innchungkhar vialte kan tantakmi hna ram kha kan kaltak riangmang hika ram kan phak tikah Pathian kan philh lo hi thil dang vialte nak biapi tuk. Malaysia tupi chung zong ah Laimi nih biakinn te an sak i Pathian an biak. New York vawleicung khualipi ngan bik New York zong ah Laimi nih Pathian an bia. Zeitluk in a kan i lawmh awk sim a kha. Minung thongkhat thonghnih zong nih Laimi nih Pathian kan biak. Minung pakul te an umnak zong an biak ṭhiamṭhiam. Mah kha bantuk minung hna kha kan Bawipa kan Pathian kan Pa Pathian nih a kan thlauthlak lai lo. Amah kan sin a um ca hi ti kan um khawhnak hi si. Mah hi inn zong hi Pathian nih a sak ti sel kan palh lai lo. A kan phanhtertu cu Pathian a si. A kan nuntu cu Pathian a si. Ralzam zawtnak kha kaltak cang usih. Vietnam mi cu Pathian an theih lo kan nih cu kan theih. Kan i dannak cu ma cu cu si. Mi tlawmte kan si zong ah kan theih, mi tampi kan si zong kan theih, khuapi chung zong kan theih, ramlak zong kan theih tikah a kan thlauthlak lotu cu Pathian a si peng kha hngal zungzal u sih. Amah nih a kan thlauthlak lai lo caah kan nung ko lai hi ram ah hin. Kan thi lai lo, kan tlau lai lo. Kan cai Pathian a ṭhatnak cu khuaruahhar cu. Malaysia ah a tor la cheng in thong sawm li thong sawm ah nan um lio ah UNHCR nih an in tuamhlawm hna, an in zohkhenh hna, America ra ding khua an khan. Mah kha America UNHCR a lu bik kha American pa si. Kan ton khawh, kan chimh khawh, kan va nawl khawh. Khrihfa sarih hoi Pathian khuakhan si lo ma mah cu. Cun mi tampi cu kum thongkhat kua sawm kua le kum kua kuam nan phan van lian nu he kan rak um nan ra phan hlan kum hlei nga Pathian nih khin a kan ṭhial zeicahdah kuam kan phanh ti kan thei lo van lian nu he map ah kan zoh le mu kuam um lo a hme tuk Sihmanhsehlaw United Bible Societies nih khin kal u kan nan kal hau rianṭuan um an ti caah kan kal. Kan va um kan um kan um kum hlei nga kan um hnuah kan fale torla cheng in a zaza in an phan. He hei ma kan fale an si ṭung kan ti. Zoh lo awk a ṭha ti lo kan zoh hna hau. Pumhnak zong kan tuahpi hna hau, phung kan chimh hna hau, hla kan sak a hau. Mah cu i ka khuaruahhar bikmi cei na si tiah cun immigration lei judge nu a um i mah cu immigration judge cu Tuluk pawl nih asylum America luh kan duh an ti tikah zakhat a sawm kua le pakua a khirh hna. Laimi cu zakhat ah zakhat a kan luhter. Cucaah cun Pathian nih a kan umpi caah kan thi lai lo ka ti ngamnak a si. Kan tlau lai lo ka ti ngamnak a si. Zeitindah mah cu immigration judge nu cu Pathian nih kan ca Laimi ca a kuat khawh. Ahodah khua khang Pathian dah ti lo ah. Veikhat cu cauk te kan ṭialmi Exodus from Burma timi kan ṭialmi te ka va pek. Zaangfah tein ka ṭhu lai lo, caan na nei lo, me hei cauk te kan pek duh ka ti. A zoh Exodus from Burma ti si. Na cungah kan i lawm tuk. Laimi zakhat a zakhat America na kan luhter kan i lawm tuk tiah lawmhnak bia ka va chim. Keimah ka lawm hlah, khi pa khi lawm a ti cu teh. Cu bantuk minung kan rak neih kha minung khuakhan mi si lo Pathian khuakhan dah ti lo ahcun a si kho lomi si. A hmasa bik i Guam in America lut ding i a rel a ceihmi cu Van Lian nu nau hi Samani dong la fale an kong vialte chim a chim a chim a chim a cakapian ka tuah ka tuah an chim amah nih a ceihmi zei ti hi bantuk minung America i ka luhter lo ah hodah ka luhter lai atu ka biaceihmi hi this is final decision. Acozah lei sini zong nih a zun in khan kho lo a ti. Mah kha ka ka hna ka theih bal lomi sihmanhsehlaw tu te ah tu zi nih cun hi bantuk hna America ka luhter hna lo hodah ka luhter hna lai. Acozah lei te vei sini zong nih a zun an khan kho lo this is final a ti. Mah cu hrim ahcun ka lung a hno tuk ka mitthli tla hnek. Eh, Pathian Pathian kut neh ngai hi. Nihin ka phungchimmi hi a tlangpi ah Pathian kut neh ka ti duh. Zeicahtiah zoh setmat ahcun Laimi kan kalnak hnga lam zoh setmat ahcun Pathian kut neh a lang lengmang. Sa Thla Or nih a chimmi pei salary te sa staff ton ten zeitindah Mirang pa nih Zophei ngelcel he nan i ton khawh? Ahodah khua khang? A sa thla or bik zong si lo men lai. Amah cung i khuakhangtu a um si lai. Kha bantuk hna kha kan ruah hau. Hi ram kan um tikah hin aho nih dah mah he kan phanhter? Hiti kan um khawh zei ruangah? Ti kha ṭha tein fale nau hna khua ruah a hau. Malaysia nan um tikah nan min nan i thlen le ka thah tikah na min ho ka te ka thei lo an ti ṭheo. Zian min na theih lo. Ka nu sakmi min cu mah hi immigration pekmi hin cu America ka phek te ka pathum. Ahodah ka min ti ka theih. Kan min kan i theih hau u le nau hna, fa le nau hna. Kan min kan i theih hodah kan si, Laimi kan si, Khrihfa kan si, America kan um ti tal cu theih ding kan si. Pathian rianṭuannak a um caah mei kan phan hi mah hi pakhatnak. A pahnihnak i ka chim duhmi cu harnak le temhinnak kan tuarmi hi a Pathian nih a ka philh cang ko hi tah tiah ma ruat sual lai u ciu. Pathian hi a um rua lo ve tiah ma ruat sual lai u ciu. Paul nih a ngan panga Rom a ngan panga hme pathum panga timi cu harnak kan inmi nih hin dah kaw har in khawhnak a kan cawnpiak cu. Har nan in khawh tikah nan ziaza zeitluk in dah aa dawh ti dawk a lang cu. Kha bantuk ziaza kan neih i harnak in khawhnak kan neih hnu ah khan Pathian nih Pathian nih hnabei dong in a kan chia bal lo. Laimi hna, Laitlang in kan ra, Kawlram ah, Malaysia, America, harnak a phunphun stressful experience nei hmanh u si law Pathian nih ruahchannak kan ngeihmi ah khan hnabei dong in kan chiah lo kha kan i lawmh awk si. Zeicahdah hnabei dong in kan chiah lo ti Paul a ṭialnak ah a kan dawt i pei thlarau kan chungah tibur in a run burh cu. Mah khan nih khan pei lungdong loin a kan tuah cu. Cucaah harnak kan ton tikah hin harnak kan ton tikah a Pathian sin ka ka chimh len nan a ka chawn lo, a ka theihpiak lo, a um rua lo, zei ah a ka rual rua lo, ka par ah a thin a hung rua ti hna kha ruat hlah u. Harnak na ton ruangah harnak ton in thiam dingah training na lak lio si kho men. Harnak na in khawh hnu ah ziaza ṭha na ngeihnak dingah training aan pek lio si kho men. Lungdong loin a kan tuahtu a kan hnemtu dingah thlarau a kan pek a kan dawt caah Pathian nih a ti. Bible ca nih a ti. Cucaah cun fale nau hna, hi ka ram kan umnak ah hin zei bantuk piahtana zong tong ai kon si kaw hnabei dong in um hlah u. Na hnabei dong riangmang in zu hna ding hlah u. Na hnabei dong ruangah na nupi hna si hlah u, na va tla si hna u, nan fale hna si hlah hna hlah u. Thlarau nan neih a si ahcun lungdong in an, an chia hna lai lo. Ruahchannak ngei peng dingin an chiah hna lai. Mah kha thlarau kha kan pa i thlarau si, Jesuh Khrih i thlarau si. Minung i thlarau si lo. Pakhat pa nu nu nuva te ve ah dawr an kal an ti a fapa te kum li va kal. Mah cu cun balloon minung canpi balloon an chiah chung a thli an chia i a zo i mah he zei minung si ṭung lo ti a zo i a thok a tlu a tho ṭhan. A thawh ṭhan ṭung ti a thongh ṭhan a tlu a tho ṭhan hoi. A nu le pa sinah a va kal i a pa kha ka pa khi balloon cu a chunglei in a tho ṭhan lengmang a ti. Khrihfa cu vawlei harnak nih kan thong hmanh sehlaw a tho ṭhan kho ding kan si. Thlarau kan ngeih caah. Mah kha thawh ṭhan ding ding ah khan thlarau nih a kan umpi caah Laimi hna fale nau hna thlarau ngeitu kan si zumhnak kan neih cun thlarau kan nei thlarau kan neih caah zeihmanh nih kan thong hmanh selaw a tho ṭhan kho ding kan si. ZCC biakinn an sak ti ka theih an sak ka te ve kha cu ka ra ta sihmanhsehlaw thlakhat hlan ah a bok ṭhan an ti. Siah zeizah bawh te thlichia nih ti a tlu ti si. Mah cu ahcun sa thla or ka biak i khualtlawng ngelcel. ZCC biakinn a tluk kha ZCC lawng nan ngaihchia lo dakaw. Kan umnak ka cio in kan ngaihchia i thla kan in campiak cio hna dakaw. Cun contractor nan von lak ṭhan hoi i nan contractor nih za seh tiah dih lo pin ah kan an kal tak hoi hna. Nan ca thla kan cam ṭhiamṭhiam dakaw. Nanmah ZCC Indianapolis lawng nan cam si lo. Laimi tampi nih an cam dakaw. Kha bantuk thlichia zong nih a thluk i a dir kho ṭhanmi contractor zong nih a dih lo nain a kaltakmi hna a sa kho ṭhanmi Khrihfabu kha America ram chung i vawleicung thil ṭhalomi hna nih an thluk hna zongah nan dir ṭhan kho lai ti a fiang. Kha bantuk a fiang kho dingin Bawi Jesuh Khrih zummi kan neih, thihnak a teitu Bawipa kan neih. Le cucaah cun kan nung ko lai ka tinak cu ZCC bantukin harnak ton zongah an nung ṭhan, an tho ṭhan, an dir ṭhan khawh caah Laimi hi ram ah hin kan nung ko lai, kan tlau lai lo, kan thi lai lo, kan nung ko lai ti hi ka zumh ka zumh ngai te. Pathian kut nih a lang, Pathian kut nih a lang. Immigration cu nan ve zongah Malaysia zong a lang, immigration tayatu ci hmai zong a lang, hika kan phanhnak zong a lang, nan biakinn saknak zong a lang. Pathian kut nih aa dawh dah kaw Laimi cah hin ti hi nan sin han chim ka duhmi si. Mah hi han ka van chim duhmi cu ZCC Khrihfa unau hna nihin hi nan dam ni si. Nan i lawmh ni si, nan laam ni si. Nanmah sinah hin Laimi kan dihlak kan i lawm, kan in thak, kan in lawmh hna, kan in laampi hna. Sihmanhsehlaw biakinn nan sak chungah hin pakhat le pakhat lunghmuh lonak hna nan neih sual ahcun pakhat le pakhat karlak ah bia ṭhalo hna nan chim sual ahcun a sik hna nan i sik ah sual ahcun biakinn sak ruangah a hmun kong ma zei ziang lio lawng ko nan i rem lo sual i nan i sik sual nan bia hna a fah sual nan lung hna nan i nan i hmuh lo caan a um si ahcun nihin ah hin Pathian min in i ngaithiam u ti kaan nawl hna. Nihin hi kha bantuk kha a dam ni si. Nan hawikom an dawmi vialte hna nih hin nan dam dingah thla kan in campiak hna. Nan dam kha a herh hrimhrim. Biakinn sak ruangah pakhat le pakhat i hmuh lungthin i hmuh lonak ruangah maw saupi in nguh sual hna lai ti ka phang. Cucaah cun nan dam a hau, nihin hi nan i ngaihthiam ni a si ti kaan nawl hna. Pathian min in Jesuh min in kaan nawl hna. Hmailei ah biakinn kan sak lio ah kha bantuk kan si ti kha nan hmur hna in chuak ti hlah seh. A dih cang, biakinn thar kan nei cang, nunnak thar in kal u. A pathumnak, kan nung ko lai ti ka ruahnak a pathumnak cu kan fale nih ruah lo pipi in thil sual tuah manh hna seh law ka fa na si lo ti awk ṭha lo. Ka fa a kan la ti lai lo ti awk ṭha lo. Na chungchuak na fa si, na ngaihthiam a hau, na dawt a hau, a zawn na ruah a hau. Zei bantuk kan nun zongah America ram hin ka fa na si ti lo tiah thlah awk ṭha lo. America ram ah hin kum fatin te tingkhat leng ran a uai an um. An inn in chuak, an nu an pa an thei hna lo, an kaltak hna, an thih zong thei hlah, zei an can zong thei hlah, cu bantuk an um. America nih zalak te an ngei, Laimi nih bet ti hlah usih, chap hlah usih. Zalak te an ngei, an luri dih cang. kannih Laimi kha kan fale pakhat hmanh run away siter lo dingah kan tavuan si. Pakhat hrimhrim khi Laimi nih Sukhlacho vak dingin a inn chuak riangmang in a va awk hrimhrim si lo. Na fa si lo zongah kan dihlak Chin fa si. Ka fa si ti lo na ti awk si lo. Kan dihlak Chin fa si. A him a hau, a dam a hau. Kan dawt a hau, ca thiam a hau. Pathian miphun cu khatin an zawn in i ruat tawn. Kan fale nih kan duh lo ning in kal hmanh hna sehlaw kan caah zeitluk in dah hmaihngal awk thil tampi an tuah. Perry Township i sianginn lei superintendent nih a ka chimhmi cu nan fale kan sianginn ah 1200 leng an ti maw an kai cang a ti. An sianginn ah 1200 leng kan fale an kai. A timi cu an i zuam, caan thiam, nawl an ngai, chimh an fawi. Kha vialte tikah nawl an ngai, caan thiam an i zuam, chimh an fawi a ti tikah ka hmai hngal zia cu. Kan fale tete zeihmanh a si lomi kan timi hna, Mirang holh zong thiam lo kan timi hna kha Mirang sianginn ah porh an tong, lawmh an tong. President Award zeizat an hmuh kan Laimi nih. Cazin tuah la tampi. Honor ah zeizat dah award an hmuh an tampi. Indiana pine ah hin ise zuamnak hna pakhatnak hna Laimi a hmu an ti. Khuaruahhar. A mirang hal thiam lo zeidah a tial ka ti, a tial ve ko an ti. A tial ka fa sangah ko. Pathian nih thluachuah a kan pek ko lo maw? An sianginn caah a chambaumi a um. Chin community upa pawl hna nih an khaan i khah sianginn i a chambaumi cu bawm hna usih kan ti. Kan bawmh ciammam hna i thongruk leng dollar a lak tein kan pek hna. Ka hmai hngal ngai kei cu. An herh tikah kan bawmh ve hna. Tunai te Winchester apartment a kaang an ti. Kha nan ti khawh cio ti law an ti kan thih ciammam i thong nga hrawng chuak cang tu hi. Kan um sawsawh lo kan ṭuan dawkaw ti hi Pathian duhmi dah si dawkaw hi bantuk hi. Volunteer in zeizat dah hi ram ah hin kan bawmh hna. Biakinn kan sak, mah hi pakhat. CEBC nih an sak, kan sak lawng si lo, Laimi nih an cawk lengmang cang biakinn. Kan i ICBC cu sak zong kan sa kho rih lo, cawk zong kan cawk kho rih lo. Sihmanhsehlaw kan hngak rih ko u. Khungvei ahcun a ra men te lai. Pathian nih a kan a kan hruai ko tiah kan zumh. Kan sak ve ko lai. Thla kan campiak u. Biakinn kan cawk, biakinn kan sak. Laitlang ah zeizat dah paisa bawmhnak kan kuat? Laitlang kan tlawn tikah motorcycle vu za chukcho an le an kan tlaih dih hnek. Ziah he bantuk motorcycle zeitin an cawk? America i kan fale nan kan kuatmi paisa cu dok a si cu an ka ti. Motor lam cheihnak ah kan pek hna paisa. An motorcycle kan cawkpiak hna. Motor lam kan chunhpiak hna. Nu upa, pa upa zohkhenh a haumi hna ca zohkhenhnak kan pek hna. Clinic Thlantlang ah Falam ah clinic men lo nganpipi kan sak hna. Matupi ah Thatdun Library ti zalak te kan sak. Kawl acozah nih an va tlawn tikah ma hei innpi ho zei inn an ti Thatdun Library an ti. Khrihfami nih kan sakmi library si an ti. Kawl bawi paoh nih Matupi an phak an hal zungzal ti si. America ummi Laimi nih kan sakmi si bak. Kawlram ah Laimi caah biakinn zeizat dah kan sak? Tam ngaite kan sak cang. Paam a tlun tikah zeizat dah kan kuat hna? Kachin kan u le kan nau nih Kawl acozah nih an hrem hna i umnak nei lo an dawi dih hna tikah paisa thong 50 dollar thong 50 kan kuat rih hoi hna. CCC le CACC Halkha CCC an principal pa nih a ka len a ka timi cu sapa ti nanmah America ummi Khrihfa nih kan bawm hlah law kan Christian College kan khar diam cang hnga. A ontertu cu nanmah dawk nan si cu. College lai Halkha a dirtu a ontu cu nanmah dawk nan si cu. A bikin thlanglei Laitlang rian kan ṭuan mi zeitluk an dah aa dawh. Thawngṭha bia phortu ke cu a va dawh dah timi kha dik tuk. Paletwa minung thong 80 le thong sarih an um, thong 11 lawng Khrihfa an si. Thong 70 leng Khrihfa an si rih lo, kan ṭuan hau. Atu ah hin nan thawh cio i tukum i kan budget hi ting li leng si. Missionary 55 kan thlah cang hna. Kan thlah rih hna lai. Pumpak in siseh, bu zong in siseh, nan kuat hna. Missionary kuat dingah 50 60 kua kho ding nan si. Kha bantuk Pathian ram caah muihnak ca a ṭuanmi hna kha kha Khrihfabu kha nung peng ko lai. Mission a ṭuantu Khrihfabu cu a nung zungzal ko. A ṭuan lo khen thi ṭheo. Cucaah America ram chung a ummi CBC USA chung a ummi Khrihfabu 85 86 nih Khrihfabu kip nih Laitlang ah Kawlram ah missionary pakhat cio tal nan thlah khawh kha a men lo. A men lo. Thil tam taktak kan tuahmi a um. Cucaah cun fale nau hna, hi bantukin midang bawmhnak ah, Laitlang bawmhnak ah, Kawlram chungah herhmi bawmhnak ah, kan nu kan pa an herhnak kan hi tluk in kan bawmh hna i missionary rianṭuannak zongah hi tluk kan ṭuan a si ahcun hi Khrihfabu hi a nung ko lai. A thi lai lo. Mah belte cu a nun ding ah hin pakhat te nan sin ka tan ta duhmi um. Kan holh philh hlah u. Kan holh nunter peng u. Cawng u, chim u. Nan fale cawnpiak hna u. Kan holh a tlau ahcun kan miphun tlau fawite. Le cucaah cun fale nau hna kan holh nunter ding a si, cawn ding a si, thiam ding a si, chim ding a si, rel ding a si. Kha vialte kha ni thaizing ah hin refugee trauma ngei in zaw hmanh hna usalaw Vietnam pawl lam kan zul lai lo. Kannih cu Pathian a kan thei, Pathian nih thluachuah a kan pek, a kan bawmh, a kan ṭanpi. Le cucaah cun pakhatnak ah kan umnak hmun ah Pathian nih a kan umpi, a kut neh kan hmuh. Malaysia Guam ah hika ah Pathian kut neh kan hmuh, Pathian ṭanpimi kan si. A pahnihnak ah harnak tong hmanh si law ZCC bantukin nan biakinn nan saknak kongah nan tei. Nan tei hnu ah hi tluk dawh na cang. Harnak kan teimi hi kan caah Pathian nih har tuar khawhnak training a kan pek lio si. Thluachuah a kan pek ko ti kha philh lo awk si. A pathumnak ah Kawlram lei ah Pathian rianṭuannak ah hizat kan ṭuanmi hi a nungmi Khrihfa kan si. Kan thi lai lo, kan nung ko lai. Kan holh he kan nung peng ko lai. Pathian kut nih kan hmuh caah hmailei zongah amah nih a kut in kan hruai chin lengmang ko seh. Rami vialte nan caah hi bia hi Pathian nih amah minthannak caah thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Hallelujah. Hallelujah. Bawipa ṭha tuk hringhran. Tuchun hi Bawipa nih a kan serpiakmi, a kan pekmi ni sunglawi, Bawipa nih a kan pekmi biakinn thar pekchanhnak program kan hmanmi ah a hramthawk in a dong tiang lam a kan hruaitu kan Pathian min thangṭhat um ko seh. Caan tlaitu ka si caah a herh tukmi than ding tete cun mizapi nih Pathian fanu fapa hna nih Bawipa nih a kan serpiakmi Bawipa nih kan caih khuaruahhar in thil lianngan a sermi chim ta loin kum khawh ve lomi cu zei si tiah cun kan biakinn a purnak kong a si. Zophei biakinn a pur tiah vawleicung pumpuluk nih na kan theih i thla na kan campiak i kan i lawm tuk hringhran. Khakha Bawipa khuakhan a rak si. Bawipa nih kan hmuh khawhnak pin le in khua a rak khan kha tehte khan ka duh. Zeicahtiah kan biakinn tung an dir i tung an vun dih, tung an vun a dihlak in an vun dih in thlacam phu kan rak ra i minung pakhat ah tung pakhat cio kan i tlaih dih i thla kan cam. Minung pakhat ah tung pakhat cio kan i tlai viar i cuticun thla kan cam i kan cam i khi cu ai di ko. Zeihmanh kan thei lo kan nih. Tung hi peli an cawhmi a si. Peli an cawh i contractor pawl nih pe khat lawng kha concrete an thlet. Pe thum kha vawlei an thlet. Pe thum kha vawlei an chilh. Pe li a tukmi ah pe khat ti lawng kha concrete mirang vawlei an thlet i pe thum kha vawlei an chilh. Khakha ahohmanh nih kan rak theih lo. Kan rak thei lo i Bawipa nih a duh lo caah Bawipa nih a duh lo caah thli a hman i a cimter. A cimter tikah architect pa le engineer nih zei ruangah dah a pur ti kha operasi an lut. Operasi. An vun check ciammam i tung kha an zoh an zoh i vawlei kha vawlei kha an coih an coih tikah an hmuh. Mirang vawlei pei pe khat lawng nan thlet i vawlei pe thum nan chilh caah pei a pur hi. A dihlak in vawlei vialte coih dih viar u law, chuah dih viar u law, a pe li ning khan concrete thle dih u tiah an ti ṭhan hna i cuticun tung vialte a dihlak in peli chah in concrete an thlet ṭhan i mah hnu cun architect le engineer nih zeitik hmanh ah a pur ti lai lo an timi si. Hallelujah. Khakha Bawipa nih a rak theih caah a si. Sihmanhsehlaw Bawipa hna a tlak lo ahcun thlichia nih chuah ko lai. Bawipa hna tlak lo ahcun, Bawipa a um lo ahcun a chuah ko lai. Cucaah cun zeizong vialte hi Bawipa khuakhan an si. Kum khat le thla sarih kan rauh hi Bawipa khuakhan a si ti kha lawmnak bia chim pah in ka van chim duh i I can't stop myself to say a few words of thanks to our pastor Larry Cook and Pastor Jeff. We would like to extend our gratitude and thanks to the servant of the Lord. Thank you so much for being with us today. Kan i lawm tuk hringhran. Tuchun caan ah hin Bawipa a ṭha tuk hringhran. Bawipa a ṭha tuk hringhran. Hi bantukin a kan pekmi biakinn thiang pekchannak ding caah lamhlapi in kanmah phaisa dih loin vanlawng bakin rak zuang in a rak kan lawmpitu TCBC Texas Chin Baptist Church Khrihfabu nan cungah kan i lawm. Kan pastor kan pa Reverend Dr. Ceu Lian Thang nan van kan thlah piak caah TCBC Khrihfabu nan cungah kan i lawm tuk hringhran. Bawi Khrih min in nan kut kan i tlaih hna. Bawipa nih thluachuahnak in pe chin ko hna seh. Cu ve bantuk cun Dallas Chin Baptist Church DCBC Khrihfabu nan cungah khin i lawm tuk hringhran. Kan pa Reverend Ngun Uai nan von kan thlah piak i vanlawng ticket nan van kan cawk piak i hika hmun ah kanmah sinah thluachuah hal piak dingah nan van kan thlah piak caah TCBC Khrihfabu kan nan cungah kan i lawm tuk hringhran. Bawipa nih thluachuahnak in pe ko hna seh. Cu ve bantuk cun CEBC Dallas in CBC Khrihfabu Chin Evangelical Baptist Church in kan pa Reverend Zam Mang Mual Cin. zong nan van kan thla piak i kan i lawm tuk hringhran. CBC Dallas um Khrihfabu Bawi Khrih min in kut kan i tlaih hna. Bawipa nih thluachuahnak in pe ko hna seh. Cu ve bantuk cun CBMC ZCC a kawi CBMC Chin Baptist Mission Church nan cungah kan i lawm tuk hringhran. Nan pastor Reverend Sui Lian Chore lawng si loin ka Simon pa i a kawi pa zong siseh John vei nu mino mino hotu John nubu hotu John vei treasurer ma si secretary di vei kan pa le nan van kan thla piak hna i CBC CBMC Khrihfabu nan cungah kan i lawm tuk. Bawipa nih thluachuahnak in pe ko hna seh. Cu ve bantuk cun CBC Chin Bethel Church kan i lawm tuk hringhran. Pastor te pahnih Reverend Philip Hrengling, Reverend Du Ceu nan van kan thlah piak i Khrihfabu tampi he nan van kan thlah piak hna caah kan i lawm tuk hringhran. Bawipa nih thluachuahnak in pe chin ko hna seh. Cun Cincinnati Khrihfabu chungin kan pa Reverend Hrangkap nan van kan thlah piak rih i Cincinnati Khrihfabu zong nan cungah kan i lawm tuk hringhran. Bawipa nih thluachuahnak in pe chin ko hna seh. Cun Bowling Green in kan church chairman siseh, Pastor Hniang Cung zong siseh, nan van kan telpi kho i Bowling Green Khrihfabu cu bantuk cun pastor le church chairman hna nan van kan thlah piak i kan i lawm tuk hringhran. Bawipa nih thluachuahnak in pe ko hna seh. Cun Georgia in kan pa, kan nu le kan pa Reverend Ramhre le tenu tenu pa kan i lawm tuk hringhran. Kan i hmun kan i lunghmui taktak ko, kan in ngai tuk hna, kan i ngai tuk hna. Bawipa nih thluachuahnak in pe ko hna seh. Reverend Ramhre te nupa har kan thlah piak tu Khrihfabu, Georgia i Khrihfabu kan i lawm tuk hringhran. Bawipa nih thluachuahnak in pe chin ko hna seh. Atu ta na kan i lunghmui chin chin mi cu zei si wai tiah cu no kan pa bik cem Reverend Dr. Hre Kio nih thawngṭha a kan chim hi kan i lunghmui kho tak tak a si, kan i lunghmui taktak. An nupa tein an kan telpi, kan i lunghmui taktak. ICBC Khrihfabu cung pastor an dihlak, church chairman he unau hna tampi nan kan telpi. CBC Khrih pastor an dihlak, church chairman he upa he nan van kan telpi. Cun Reverend Van Nei Kam te Khrihfabu nan van kan telpi, pastor hrimhrim a kan thla piak. Reverend Pul a van lal ding ah zong van kan thla piak. Hika hin vai Indianapolis chung i Khrihfabu tampi pastor te nan van kan telpi i kan i lawm tuk hringhran. Kan pa le pastor vialte hi kan an u kan kan pa le pastor siloin hika hi kan hmai ah an vun i tlar tikah hin kan i lunghmui khun, kan i lunghmui taktak ko. Kan pa Pulian zong CBC, CBMC nih an van thlah chih tikah hin kan i lunghmui tuk e, kan i lunghmui taktak. Cu le cu lawng si lai, kan ram in ZPBHS hrimhrim nih ribbon a kan tan piak hi cu hi nu in cun vei kan thi zong ah kan i lungsak ko lai, kan i lungsak ko lai, kan i no kan i lawm tuk hringhran. Cu lawng si lai, zu salin, kuak salin, sada salin, ziri siri cu vei Satan ṭemṭawnnak, Satan pennak chungin chanchuah dingah Bawipa nih a hman cuahmah mi hna DGM kan unau hna an kan telpi tikah kan i lunghmui chinchin e. Hallelujah! A kan dawtu Bawipa min thangṭhat si ko seh. Kan i lawm tuk hringhran. Tu cun tan Bawipa nih a kan pekmi a biakinn thiang ah kan dihlak in amah sinah pekchanhnak caan kan ngei hi a sunglawi hringhran. Cucaah cun Indiana ummi Chin miphun vialte, America ram ummi Chin miphun vialte, hi biakinn hi ZCC biakinn ti hlah u, Chin biakinn kan ti cang lai. Hallelujah! Aho paoh nih zalong te hman khawh si. Kan dihlak ta si. Kan i hrawm dih ko. Kan nih cu kan i kan i ken piak mi hna si. Kan in zohkhenh ko, kan in zohkhenh piak mi hna si. Nan duh tik paoh ho paoh nih 24 hours suimilam 24 rak ra u law thla rak cam u. Zeitik cam poah rak ra din nan biakinn nan ta tin rak hmang u. Kan dihlak kan ta si. Bawipa nih a kan pekmi si. Amah min sunparternak ding caah, a thawngṭha karternak ding caah Bawipa nih a kan hlanmi an si. ZCC ta si lo e. Chin miphun vialte ca Bawipa nih a kan hlanmi si. Hallelujah. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Kan miphun damnak ding ca Bawipa nih hmang ko seh. A donghnak ah tuzan pumnak kan ngei rih lai. Tuzan kan crusade kan peh rih lai. Hallelujah! Thlarau tirawl rak i hrawm cio ding ah Bawi Khrih min in kan sawm rih hna. Kan i lawm tuk hringhran. Tuzan kan dih pum dih in nan kan dawt vek vek hi vialte chun ni tlak nan caan nan kan pek ve vek cu caan kan ngei ti lo kan ti piak hrimhrim hlah u. Ka caan a di cang e appointment ka ngei cuka cu rian her ka ngei kan ti piak hrimhrim hlah u. Nu le pa vialte hna zaangfahnak tein nan kan dawt vek vek cu rawl ei ta lun kan ṭin piak hrimhrim hlah u. Zaangfahnak tein ṭin loin kan dihlak in chuncaw he zanriah he kan fonh lai i hmunkhat te ah lunglawmnak tirawl kan i hrawmṭi cio te hna lai. Bawipa nih thluachuahnak in pe ko hna seh. Cu lunglawmnak tirawl hrawmnak ding caah cun pu apak apik pak in kan ei cio lai caah ka hin Reverend Van Lal Dinga nih tirawl caah thla a kan campiak lai. Mah dih cun thluachuah thangṭhatnak hla kan sa lai i TCBC Pastor Reverend Dr. Ceu Lian Thang thluachuah peknak in kan caan kan dongter lai. Bawipa nih thluachuahnak in pe ko hna seh. Amen. Kutneh caah Laimi a kan thimtu kan Pathian na min thangṭhat in um ko seh. Upatnak sunlawinak vialte a zungzal na ta si ko seh. Zophei Khrihfabu na thim hna i hika Indianapolis ah Khrih hi bantuk in biakinn nganpi sak khawhnak dingah ṭhawnnak na pek caah Bawipa na min kan in thangṭhat. Bawipa nihin ni ah na, na pekmi biakinn na sinah pekchanhnak caan zong na kan pek ṭhan caah na min thangṭhat in um ko seh. Nihin ni ah Bawipa kan Pathian zaanghlei cawi in Bawipa ti le rawl a damhtu na fale vialte chungah thluachuah vanluh a let za in coter ko hna. Bawipa nihin ni ah inn ngeitu lei nih Bawipa an kan pekmi ti le rawl kan hman tikah pumsa ngandamnak caah thar in thluachuah kan pek piak law Bawipa pechangtu na fale vialte caah an thluachuah lam ah man piak law hika hmun ah hin lunglawmhnak he Bawipa a hmang khotu kan sinak lai na fale pakhat cio cungah thluachuah van lut coter ko tiah khamtu Jesuh Khrih min in lunglawm thla kan cam kan Pa Pathian. Amen. Zungzal a hmun i a dong lomi a kan sertu kan Pa Pathian a kan dawtnak, kan Bawipa Jesuh Khrih velngeihnak le a thiangmi Thiang Thlarau umpinak, daihnak lawmhnak hnangamnak vialte cu hi biakinn thiang chungah a lut, a chuak, a ṭhu, a dir i Bawipa thangṭhat dingmi fanu fapa dihlak nunnak thlarau cungah siseh, tuchun hi biakinn thiang Bawipa sinah pekchanhnak hmun a ra i Bawipa thangṭhat ṭimi fanu fapa kan dihlak nunnak ah hin atu thawk in a zungzal dong hin loin hmun cam chin ko seh.